Kipa umin, tuni kho a vannoi leiset boina phat laitah a, hitabang phat pha phat hoi Pathen eipeh uva, Pathen thu hing phongdoh thei dinga keima jong KBC Central Church Tuibong in phat hoitah eipeh uva changthei a kamjal in Pa Pathen thangvahna kahin pe in, chutoh kilhonin tuni a Pathen thu hinga ikimanchahna diuva simdoh dinga deisah Bible chang phabep kahin lhengin, chulah a chun khat le ni simdohna nei masa utin, amasapen in Psalm 121, chang 1na patna chang 8 chan simdohna hin nei masang kate. Athupi hin, Nachingpa chu Pakai ahi. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pakaiyin nakengpeh jong achasah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijamden lou ding ahi. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najehna ding nalima pang ahije. Sun teng nisan nasang kha pontin, jan teng lhavah in nasal ponte. Pakaiyin thilse jousea nadaldoh intin, nahinkho chingjing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin, Pakaiyin navaikon navailhun in nachingjing hen. Chutengle 124 chang 8 jong chu isimdoh nom. Eiho panpi ding chu van le leiset sempa Pakai mina bou um jinge. Pathen thu isimdoh nate ho jouse Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh piu henlang, Pathen koma panpina thum u hite. Pakai lungsetna dim, eingailu, kahinnau, kadamnau, phatthei chamkim kamunau, nangma thangvahna, pachatna, choiatna, loupina kahin peuvin. Tu phat le nidan tah jong Pakai, nahinna thu seidoh thei ding le phongdoh thei dinga, nacha nangman phatthei neiboh a, hitabang chanmun phatte ho loupi tah muthei a neikoi jal in kakipah in, Hallelujah tin nang kahin thangvah nahi. Tu phatna Pakai na angsunga sei dinga kadeisah, kadeilhen nahinna thu hi Pakai. Nahinna thu a kona Pakai, kahin simdoh toh kilhonin, vannoi leiset huinun, ahilouleh dammo veisetna, COVID-19 pandemic phat sunga hi, kidang tah a, namite hin, koiham eipanpi thei diu ti hi, Pakai kalhen theina diuva, chomcha, nahinna thu kaseina dinga, kalei kakam hin mangchan lang, nangma in apatna patna achai geiya, kalungthim mangcha a, chutengle angai ding kasopite ho jouse, houbung mi muntin gamtina a in muna hen lang, ahilouleh mun chom chom a um hijongle, hiche YouTube a hung kilha tengle mihon Pakai gasona anei theina dingin, nangman tahsanna dindat theina le, nangma chu eipanpi ahi ti ahet theina diuvin, nangman nathu hi phattheina in boh din nakoma katao nahi. Tu phatna nacha hatlou le lhasam hijongleng, nangma angsunga keima jong kahung kipehlutna, kasei ding nahinna thu ho jouse nangma khut thenga lhana, thangvah puma Jesu mina kathum ahi. Amen. Ithupi dingu chu COVID-19 pandemic phat sunga kidang tah a nahin kithopi ding chu koi hiding ham? Hiche hi COVID pandemic laitah a hi ikithopi dingu hi ikilhen u ngaijin. Vannoi leiset na um ihi lai jeh uvin, hitabang phatna hi panpi ding vannoiya ihol u ahi. Hiche hin mihem panpina jong um intin, Pathen panpina jong um intin. Tunia hi adeh deh a hiche pandemic sunga hin gamkai khatna um thilsoh hilou. Pandemic kiti tengle vannoi pumpi losoh dammo veisetna, kichat tijat nom tah hiche dammona hijeh chun, hitabang phat sunga hi ipanpi dinguva phapen chu tu phat sunga hi isei diu ahi. Hijeh chun vannoi leiset mihemte hi COVID-19 pandemic kong sunga hi toukhom ihi tauvin. Hiche konga hi itounau hi ipi kong ham? Vannoi leiset phat masa chun itobang thilsoh ana um am tile, mihem Pathen semsa tahsan chate hen lang, atahsan lou hen lang, koi hijongle gancha geiya, vacha geiya, ganhing geiya, ana kisuhmangna chu iti phat ham iti ahile, Noah phat lai chun, vannoi leiset pumpi twisanglet na kisuhmangna ana umin. Hiche twisanglet na kisuhmangna a chun, kong sunga tou insung khat aumin, Noah le insung mite. Chuteng le amahon atoukhompi, gancha, ganhing, ju le va, akop akop ma tou ho chu ana sohcha uve iti uva Bible sunga imu hi. Tua hi pandemic phat sunga hi vannoi leiset pumpi hi kong sung khat na toukhom hitauvin. Hiche kong sunga chu koi dammo a koi dam ding ham ti, koi hinga koi thi ding ham ti kihe talou ahi. Ahinla, hiche kong sung khat na itoukhom nauva hin, ahou thei jong, aching jong, athem jong, avai jong, angol jong, amol jong, ibonchauva toukhom hiuvin. Meithai chaga geiya tou ihitauvin. Hiche phat sunga hi koitabang insung hahsatna, gentheina sangtah toh a, thina konga itou nauva hi, a in agu a um jong umda lou ding ahi. Anu apa, acha, amou, khat le ni lunghel tah a, in lentah sunga lunghel tah a um jong um intin. Ahiloule koima atong khalou, hiche pandemic atoh khalou insung mi tamtah jong kium nalai intin. Hitabang phat laiya itounau kong hi ipi kong ham? Hiche kong sunga itounau, pandemic sunga itounau kong sunga hi thi ngah a tou ihiuvam, ahiloule hin ding ngah a tou ihiuvam? Ipanpi diu chu koi ham ti hi tahsanna nei puma Pathen angsunga hi, Pathen ikouva, thi ding hijongle, hing ding hijongle, kathi jongle keija dinga hamphatna, kahin jongle Pakai a dinga toh gasona tia itou diu hin Pakai min temna kahin nei ahi. Hichun Matthew lekhabua ivetna hile, bung 17 chang 20 na chun, natahsan nau, ankam muti nanei uva hijongle, hiche mol jeh in kichon mang nati ahile, hiche mol jeng jong chu kichon mang ding ahi ti. Matthew bung 19 chang 26 na chun aseina ahin, mihem a dinga hitheilou jong chu Pathen a dingin ahithei ati. With God, all things are possible ti. Pathen dinga ima jouse hithei ahi ti. Hichun Pakai Jesu Christan Pathen a ding ima jouse ahithei e, ati ahile, tunia hi, hiche pandemic phat sunga jong hi Pathen a dinga imacha ahimo umpoi ti chu igeldoh diuvin Pakai min temna kahin nei ahi. Tamtah hi Pathen a dinga thil hithei, Pathen a dinga thil hithei ti hi Bible changa imuvin. Abonchan seilou hen tamintin. Paul in, eihatsah pa vanga, Jesu Christa vanga, ijakai bolthei kahi ti. Philippi bung 4 chang 13 na asei. Ibol theinau imacha umlou laitah chu ibol theina diu chu Christa tailou eiho aumpoi ti hi isei nom e. Hichun tunia hi, Pathen a dinga hi ipi ham ahahsa. Jeremiah themgaovin, bung 13 na chang 17 na a chu, Pakai a dingin thil ahahsa aumpoi ati. Job in jong asei kit in, Job bung 42 chang 2 na a chun, ken Pathen, nangma hi ijakai bolthei nahi ti chu katahsan e ati chu. Chuteng le Genesis bung 18 chang 14 na jong chu, Pakai a dinga imacha thil ahahsa aumpoi ati kit in ahi. Achuti ahile Pathen hi tunia hi eihon ikithopi diu, hiche pandemic phatna hi ikithopi diu, ahiloule ihinkhompi diuva chu Pathen hi ikouva inga diu chu isei nom ahi. Pandemic in atohkhah insung, khosung, houbung sung, ahiloule society, ahiloule kailhang tampi atohkhah lah ahin, adeh deh in manna lentah ti mai tauvin, hiche hin khangdong jillai lekhasim tampi hi atongkha tan. Kum ni tobang hi, tua hi kum ni hung che ding ahitai. Hiche kum ni sunga hi lekha sim thei talou, school kai thei talou, online a min lekha sim a class anei a, ahina ding bang le ahetna ding banga hethei talou, bol thei talou ahi. Ahivanga chu hithei theina chu kalsong ti tobanga chu online class akiti in, theological line henlang ahiloule secular hijongle hitobang online class ho ache in. Hichepa hi manna lentah in akimu in. Anina a chun, hiche go keu chu hilouvin, khangthah, khangdong tamtah, company a natong, private company a natong ho, tunia hi service mu talou. Anatohna kona inlam, a insung mite toh, houbung mite toh, inlam a umkhom dinga hung kile. Anatohna sujom jou talou. Mihem tamtah jong um kit in ahi. Chuteng le hiche phat laitah hi mihem koitabang khat chun dam ding ngaicha a, hiche pandemic nga hi kathi sangin dam theina ding tia, nasatah a dam theina ding hol a, kisalal a, lou lai hol a kisalal mihem tamtah jong um kit e. Hiho jouse chu tunia hi mihem kisahlalna chom chom imu uvin ahi. Ahinla, hicheho jouse hi ikisahlalpi ding mong jong ahin, ichateu school kaina ding ikisahlalpi tauvin, online hijongle anu apan, a u anao akithopi in, abol theilou jong chu. Hiche bol theilou beh, thinglhang gam a um, online class bol thei talou jong. Mi jat bang khat, lekha sim jom thei talou a um ahi. Hicheho jouse lah a hi, tunia hi number one a eipanpi ding u chu, lekha simna hihen lang, damtheina ding hihen lang, ipi ding hita jongle, Pathen chu akhatna koi ding, Pathen chu eipanpi ahi. Pakai chu eipanpi ahi, ti hi. Lhasam lou hela, lhaso lou ding, tahsan ding, Pakai a kimat ding, ti chu isei nom ahi. Hichun, Pathen dinga imacha ahimo aumpoi, atina ahin tuni in nangma sopi deitah, na natohna kona hung ngai a, lo neilou nahi ta ahile, lunggim hih in, lungkham hih in. Pathen thun ipi asei em? Pathen thun asei chu, lo nanei ta ahi a, sum le pai namuna ding aum ta ahi jongle, nalungkham lou ding ahi. Ipi jeh inem, Pathen thun hitia asei hi. Chunga leng vacha khu ngaito uvin. Amahon tu la atu pouvin, at la at pouvin, changsa la akhol pouvin, ahinla vana um na Pauvin avah nai ti. Angol deh pouvin ahi sopite ho. Ahile, alim le amel pua isem u, eiho vannoi leiset mihemte hi. Lo kanei tapoi. Hiche kanei tapoi iti uva, vah louva, ithi diu ham? Pathen eivah thotho ding, Pathen lampi akoi thotho ding. Ikihinso theina ding Pathen chu tahsan utin. Pathen chu ijakai bol thei ahi ti hi, tahsan leu hen Pathen eivah ding ahi. Ju le va bon avah ahile, asemsa lim le mel pua, nang le kei tahsan cha ihina chu ivah ding ahi ti hi, kinem lal louva i um diu vin, a service dalha a, toh ding thei talou. Ipi a kakihinso ding hitam tia lunggimna ding nei ho jouse dingin Pathen akhatnan koi ute ti hi tu phat in kasei doh nom e. Matthew bung 6 chang 26na chu kicheh tah a eiseipeh u ahi. Anina, ei jong idammo tai, ahilouleh ingailut pen khat jong chu adammo tai. Dammona phat hung lhung tai. Idammo phat sunga jong hi ipi geldoh ding ham? Geldoh ding khat Pathen eikoipeh u ahi. Kadammo a thi ding kahi tai, ahilouleh, ipi kati ding tam tia, kichat tijatna dima, doctor a kache sangin, ka in a kijen ing katin. Kabol thei chan bol tange tia. Lou le ai, corona natna, lou le ai, ikikah ma kathi sanga, ahilouleh, corona na ahi, tia, hung kisei a, kathi a min idon lou sanga tia, kicha loi jong um thei u ahi. Ahivang chun, nangma hin lang, nagol ngai hen lang, na insung mi jongle, kicha hih in, ti hi i Bible in eiseipeh u ahi. Hichun, Isaiah themgao lekhabu 41na, bung 41na chang 10na, hitin asei kit in ahi. Kicha hih in, ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, napanpi jing nange. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Pathen thangvah in umhen lang. Pathen in hitabanga chu ikichat lou ding u aseiyin, chuteng le iumpi ding u aseiyin, lungthoina jong inei lou ding u aseiyin. Keiman kagaljona kakhut jet lama chu kadopsang jing ding nahi ati ahile, kichatna ding aumpoi. Tijatna ding aumpoi. Ithiu jongle thi lungmonna neiya, Christa a noma cholnga ding ahitauvin ahi. Pathen koma cholnga ding ahiuvin ahi. Hia chu tulai phat na hi, Ikichatna ding jong umpon, itijatna ding jong umpon, ilungneona ding jong umpoi. Chuteng le, athumna a iseidoh nom u chu ahile, tulai phat tah hi, ikikichat to diu ham? Pathen in ipi asei ham? Ahilouleh, ipi itoh diu ham? Ipi ibol diu ham? Nadam thei ahile, if you are doing well or fine, doing fine, hiche nangma nadam thei a, ahilouleh tong thei a naumna ahile, ipi nabol diu ham? Imo kichat chat diu ham, imo tijat chat diu ham? Potdoh ding, chedoh ding, ahilouleh kina khante iti diu ham? Ahipon ahi sopite ho. Idam theina a, tulai phat na idam theina ahile, ibol diu, itoh diu, Pathen in eikoipeh kit un ahi. Damtheina phat eipeh sung uva hi, ipi bol diu ham? Pathen na neokhat beh tongdoh kate. Kalson beh na nei tenge ti hi, tulai phat tah hi pan ilah ding uvin kadeisah e. Hiche na dinga chun, Second Corinth bung 9 chang 6 chang 7 na chun hitin asei. Koi hile, atamtu a chun atam at ding, alhomtu a chun alhom at ding ahi. Lungphatmo pumpum le pehlouva phamo tia pelouvin, nalunggot bang tah cheh in peuvin, lungthim sela pea chu Pathen in angailu. Tu idam thei phat sunga hi, Pathen a dinga itoh thei phat na hi, Pathen na iti katoh be dem, iti kabol dem ti hi, hoitah a phatah a ikigel uva, hopsom, maicham, ahilouleh thilpeh, sopi u le nao kithopina thei, hiho jouse jong hi phat idam thei pet uva hi ilah ding uvin Pakai min temna kanei kit e. Ahilouleh, ipi ham, loi le gol chunga lungphatmona inei uvem? Thu kisei ho adihlou, angailou, adihlou, angailou, ijat a jong um thei ahi. Hicheho jouse ijat a chu adihlou, angailou ijat ho uva kona jong chu ipi ibol diu ham? Pathen cha hina chu koi ipi sei jongle, jing le thai a ihinkho itobang ito ding kihelou ahi jeh a chu. Min adihlou sei hen lang, min anana, inatna ding sei hen lang, ilungthim natna ding sei jongle, Pakai angsunga kipa ding, thanop ding, a chu ngailutna pa hi lhakang lou hela, Pathen toh pangkhom a, isopi u inao khat chu ngailutna dihtah a kithopi a, ngailut jing ding ahi ti jong hi kasei nom e. Asei ho chu nalungnatna ding jong sei mai thei intin, nalungphatmona ding jong sei nante, hijongle nasopi chu ngailun ati. Hotbol hih in. Koi hile asopi ho a chu tolthat ahi. Tolthat lungsunga chun tonsot hin kemlou acheng poi ti nahe uve ati. Hiche a chu Pakai Pathen in ngailut ding hi eikoipeh u ahi. Khat in ichunga thu ngailou asei a, thu phalou asei jeh a chu sopi khat chu mo vat da thei, mo hot thei poi ti jong chu isei nom u ahi. Hijeh chun sopi deitah te, Pathen in eidalhah peh u kingailutna, kilungsetna hi tu Covid pandemic phat sunga hi mihem in ipi asei em? Social distancing, kigamlatna um ding ati ahi. Achung chuna chu khulai len, isopi ngaitah relative ho koma jong mo khulai len len lou ding ti ahi nalai. Government in dan le thupeh akoi hi, amahon jong bol thei chana bol uva, toh thei chana chu atoh uva, mihem huhdohna, hinkho huhdoh thei theina dinga chu government in pan alahna hin, social distancing kiti ho, ahilouleh ana damlou khat na mai chun isolation abol uva, quarantine center iti diu ham. Hiche muna chu adam theina ding uva, atahsa hung damdoh theina ding uva chu akoi kit mai. Achung chuna chu potdoh hih uvin, neina kium uvin, stay home, stay safe ti ho hi asei uva. Napotdoh teng u jongle, nakhut na sanitizer, hand sanitizer ti ho hi nakinu jing diu ahi. Chuteng le, aphatcha a hi sabon ho mangcha a, nakhut ho hi nasop jing diu ahi. Ahikit lou ahile mask kiti ho hi imu tom pau hi kitom jing ding ati ahi. Achaina a, tu phat laitah hi vaccination, mass vaccination. Mi jouse hiche lou kikap teitei ding, damtheina ding ti. Hichun government in pan alah ho jouse jong hi ahoimo aumpoi, aphamo khat cha aumpoi. Ahinla hiche jouse chunga hin aphapen dinga chu tahsan chate in Pathen inei uvin, Pathen a ikingap diu ahi ti kasei nom ahi. Psalm number 91, chang 1na pat na chu chang 8 chan isim a ahile, Pathen thun, chungnung pen kul sunga cheng jinga, hatchungnung limdam noiya kisel chun Pakai jah, kakiselna le kakulpi, kakingaina ka Pathen ati ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin thangkampa thanga kon le thina thei gamna hise langa jong nahuhdoh ding ahi. Muthima gamna hise hung lang hihen, sun laiya manthahna hung lhung ding hijongle, nangin nagin lou ding ahi. Pathen thu hin kicheh tah in asei uvin, ipi chu hung jongle Pathen chungnung pen Pathen chun, ama ikingap ma, alimdam noiya i um a le, hatchungnung Pathen chun thina thei gamna hise hung lang jongle, sun laiya hung lhung hen lang, ahilouleh muthim phatna hung lhung hijongle, Pakaiyin nahuhhing ding ahi ti. Hichun huhhingna pa hi Pathen a um ahi. Pakai Pathen chun eihuhhing ding ahi ti hi isei nom u ahi. Hichun government thupeh ho jong hi init ding u ahi, ijui ding u ahi. Jui pou te tina aumpon ahi. Hichun tuni hin sopi deitah te ho, kingailu utin, kilungset utin, tahsan chate ho, adeh in eiho Kuki society, Thadou Kuki society sunga hin, i society u midang a toh akibah louna chu kikholai len hat te, lungset tah, kingailu tah, jing le jan a kivilto te hi jeh uvin, tunin jong government in chibai bol lou ding ahi ti vanga chu eiho ikimuto uva le chibai kibol teitei ti ho tabang. Hiche ho jong hi ilelhah thei lou chu um in ahi. Bible in asei le mihem in asei hi hung kibah louna um ji ahi. Bible asei chu kingailu uvin, khat le khat ngailu tah in kibeng chop to uvin ati. Ahile, tulai tah condition a chu kingailu tah hih uvin, kikhin kara uvin, feet 6 beh a um uvin, atou khom hih uvin, social distance bol uvin ti hi nalai ahi. Hijongle, hiche jouse a gamna hise a eihuhdoh thei u chu Pathen ahi ti hi sumil pou tin, Pathen koma tao jing ute ti chu isei nom. I Bible hi isim a ahile, gamna hise hi aphat phat in 16th century, 17th century, 20th century, 21st century a aum soh kei. Hiche masanga jong chu ana um peh tai. Hijongle, hiche jouse a hin, tuni hin ivet na ahile, phat chesa a jong hitabang ho hi ana um in, miching mithem hon ipi ana sei em ti ho jong hi ivet diuvin kadeisah in. Miching mithem ho hin Scotland a 17th century a gamna hise khat ahung lana chun, pastor khat hin government natoh, ahilouleh leng le lalte natoh, ahilouleh doctor hon natoh hi imacha ahipoi. Ajeh chu, hiche gamna hise a kona ivengdoh diu chu Pathen bou ahi, atin. Hichun pastor pan Pathen bou ahi, government in hijat bol jongle phachom ponte ti hi ana sei. Adih ahi, langkhat a sei dinga chu adih ahi, ahivang chun government dou tabang ahi jeh chun government hin aman tauvin jail a akhum tauve ti. Jail a ana khum uvin ahi ti. Ahinla, atahsan ho dinga chu Pathen tailou imacha aumpoi ti chu government het dan ahilouleh scientist ho seidan le tahsanna kingam ho seidan hi akikhehna um ahi. Hichun amahon aseina hin, Karen kiti, Karen Zilling kiti pa hin, hiche dammona hi, ahilouleh thi gamna hi, hoiya hung kon ham, Pathen natoh, ahilouleh thil kidang hung lhung ahi. Pathen in mihemte chunga direct a aphatlou jeh u ham a, hitobanga chu ahin lhunsah jong thei ahi. Ahilouleh vannoi leiset angaina a natural calamity jong um thei ahi, ti chu ana sei ahi. Martin Luther kiti pan ipi asei kit em tile, Martin Luther hin nasatah a aman hiche phat lai hi dammo veiset, plague ahilouleh plague kiti ho le pestilence kiti ho hi, hichea kona kiven ding hi mi tamtah, mi jat jamdoh thei ding ham, mihem khat beh chu kihinso thei ding ham, ti hi tahsan cha khat hina chu panlah ding ahi ti. Ama hin ajampon, ana hol u chu aboipi kit tai. Martin Luther kiti pan aboipin, nurse ho toh akitho, ana ho ajanin, hiti chun hinkho ana mang kit ahi. Ahivang chu koitobang khat chun ana ho kicha a jam um ahi. Tulai phat na jong hi, eiho lah jeng a jong hi, ama chu Covid na thi ahi, ahilouleh Covid ahitai tia le, pastor jong nai ngam talou, kun jong kinai ngam talou. Hita chu athi ahin chu kimoh vetna um jong kium ahi. Martin Luther vang chu chuti ahipon, nurse ho toh kitho a, adammo avei ho chu ana jan jeng ahi ti jong chu imu uvin ahi. Hitobanga chu tulai phat na hi, pastor ho dinmun ding jong hi ivet na hile, dallut ding, jan ding, ajan a pang ding, ti ho jong chu kitilkhouna khat in imu thei u ahi. Ipu ipate phat lai a, gamna hise, ahilouleh mihem pul kiti ho jong chu umda kit pon ahi. Ei phat jeng a jong chu um ahi mihem pul kiti hi. Hiche mihem pul hung lang a, athi ho chu numei chapang nai ngam talou. Ahile upa phap khat chu thi le thi, dam le dam ti tobanga chu akipedoh ho chun, amaho chu gollhang ho kulai a pang, athi tham talou. Upa phap khat chu atham a avui kit. Kahetna hi, hitobang mihem pul ahung um teng le, mihem ngaina ikivui bang uva thal langa akivui ahile, aban ban a chin, akhup a vui ding ahi tia seilou jong ana um da pon ahi. Iti avui uvam chu kimu talou ahi. Akhup a jong avui mai thei u ahi. Ahinla hichea mi vui a pang, mithi tham a pang ho chu, tulai hin plastic a phatah in athi jong akitom in, achung chon a chun avui ding ho jong chu Covid na thi kiti teng le, PPE kivon ding ti ahi. Hiche phat lai chun PPE jong aumpoi, imacha jong aumpoi, athi jong chu plastic a kichom poi. Hiti chun ana mo vui uvin. Ahivang mi vui a pang ho chu athi ngai poi tiu ahi, pu le pa te ho. Ana boipi ho. Tuna jong Pathen chate, Pathen lhachate ho hi, ahithei a le, kichat tijat behseh ding ahipoi. Pathen aume, tia hi tahsan angai in ahi. Hichun, lou le ai jong tahsan pou te kati poi, lou le ai jong ikikap ding u ahi, akikap jong i um uvin, akikap lou jong i um uve. Hijongle, Pathen chu akhatna a koi te. Tulai phat tah hi eipanpi ding u chu koi ham? Kadah in hoiya kona eipanpi ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kon ahi, ati jeh chun, tunia hi eiho ipanpi ding u chu Pathen ahi. Tujan hin, ahilouleh tuni hin, hoitah in kigel phau tin. Ihinkho uva hi, tulai phat tah hi, itobang dinmun a idin uvam? Pathen toh ichan gei nakigamla nam? Ipi chu natahsan am? Ahilouleh ipi a chu nakingap lhah am? Lou le ai a nakingap am? Pathen a nakingap am? Ahilouleh ipi dinmun a nakingap am? Nadinmun chu hoilai ham? Idinmun u chu hoilai ham? Lou le ai number one a ikoi khah uva ahile, ikoi khel diu ham? Tahsanna number one a ikoi uva ahile, ikoi khel diu ham? Hoilai chu ham nadinmun? Hoilai chu ham kadinmun? Ti hi athah beh a ikikhol diu vin kadeisah in. Sopi deitah te ho, i Bible isim le, pandemic kiti hi phat masa lai jong chu ana um jing sai tai. Gancha geiya thi gamna, muchi chi vo geiya thi gamna, sa le nga jouse thi gamna, ju le va geiya thi gamna ana um in ahi. Ahinla, chu jouse chu hoiya hung kon ham? Pathen abol ahi. Pathen in atoh ahi. Hichun scholar khat aseina ahin, hitin asei in ahi. Pandemic kiti ho, ahilouleh hitobang thi gamna, plague or pestilence kiti ho hi Pathen in amite chunga phat khat khat le injustice, phat khat lai chun Egypt Pathen le Hebrew Pathen jeh jong chun hitobang chu ana soh in ahi. Pathen ihou jeng nauva jong chu asoh thei ahile, tulai hi ngaito temu te, Pathen alunglhai nadam sopite ho. Keima jeng jong kagel jeh ahile, vannoi leiset chonchan, khanchan ho hi kalunglhai louna tamtah um. Achuti ahile Pathen alunglhai nadam. Nang nalunglhai nam? Mobile phone ho ivet na hile, jontha noina, kidah um tahtah, Sodom le Gomorrah sanga hojo chonsetna vannoi in amu ahi. Hiche ho hi Pathen akidah pen, Pathen adeilou pen chu ahi. Hitobang ho hi Pathen lunglhai louna a chu Pathen in hiche hi, ipi ham, divine judgment, Pathen thutanna khat chu mihemte chunga chu jong hithei. Hijeh chun tunia hi isei nom pen u le akhum khana kakoi nom chu, tulai phat hin lamkai ho, hou lamkai ho in, an ngol taona, pandemic hi nomang taute iti uva, hou lamkai hon, tunaicha chun, Muslim te ho in, hitobang chun amaho Eid abolnauva chun, chonsetna ho jouse Pathen in, Allah in angaidam theina dingin itao ding u ahi tia. Tunin Christian jouse jong Pathen in chonsetna ho angaidam theina dingin insung uva an ngol in tao ute ti thupeh tobang khat um henlang. Igamsung uva hin, hiche natna hin mo taute ti khat hi um henlang, Pathen koma kitao henlang le, Pathen alung alhai ahile Pathen in achate taona chu asan tei ding ahi. Kihuhhingna um ding ahi. Lhagao huhhingna jong um ding, tahsa huhhingna jong um ding ahi ti kasei nom e. Hichun sopi deitah te ho, tu phat na hi eiho ipi dinmun a idin uvam? Nang ipi dinmun a nadin ham, kei ipi dinmun a kadin ham? Koi ham eipanpi ding a chu, ipi ham ipanpi ding a chu? Ipanpi chu hoiya hung kon ham? Pathen a kona ipanpi hung ahi ti hi number one a ikoi diu vin kadeisah in, hichun ibonchauva iumna mun cheh uva Pathen number one a koi utin, number one, number two na a chun lou le ai te ho jong chu, ani nan koi ute. Itahsan nau, dat tah in, suhlem hailou dingin um ute ti hi, tuni a keima in mipite ho ngai ding le jah dinga Pathen thu a kona kaseidoh nom chu ahin, mi mina a deisah behseh jeh a kasei khel um le Pakai min kingaidam utin. Isei khah ho jouse, ibonchauva muntin gamtin a, thu ngai jouse a dingin Pathen phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.